الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله فقد فاز المتقون. Wajib sa lekitanu i taqwa Allah, ilek sa Allahu Ta'ala. Nggalbek ka su langun nu inisugu nin, tagni ka su langun nu inisapal nin. Innallaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. 128, Suratun Nahl. Su Allahu Ta'ala salta sa leka a bataqwa, enggu sa leka a penggalbek sa mapia. Ya ku mabitiala sa nia ba khutbah, mana basa na English, position of woman in the society. I betad a babay anan sia kanu society ka matig-alig. Na paganayan mabit tanu na ngin a position of woman san sa Bible. Ka endu tanu pamantagin tanu. Position of woman san sa Bible, position of woman kanu time u jahiliya, position of woman sia kanu purely, kuana, purely secular society, position of woman in Islam. Sia sa Bible na segunda benal i position of woman. Ka nan sa Corinthians, nian sa New Testament, 1 Corinthians chapter number 11, verse number 9. Woman is created for man, and man is not created for woman. Ya maana na position nu babay sia sa Bible na kasangkapan nu mama bu. Inumbal sekanin para sa kanu mama. Da kinambaluy nu Allahu Ta'ala kani Adam alayhis salam sa surga, kumplitu i surga, ugaid a kulang lun na babay. Na masela benal ba entu kulang lun. Ka di gkapia i ginawa ni Adam alayhis salam. Binaluy nu Allahu Ta'ala su Hawa, su apu tanu a babay, entu pan ba na sampurna. Verse 35 anan sa Suratul Baqarah. قلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Ay Adam, galbeng kanu san sa surga enggu si kaluma nengka. Endaya kanu san na endaw i kalinian nu kuman. Ugaid a aden ba nia tig nin di nu semikeni aden san prohibited a fruit. Na lu nengka ba man i kasigunda. Kuan, kasigunda na kapagitung a babay amayka i-compare nengka sa mama. Ka gumakauma su Iblis, na ya nin nagaga magakal na su babay, dikena su mama. Su Iblis na nakauma mana paasan nin inipay. Taman sa nakan ni kuana su inisapal, nakan nu babay su inisapal. Na nan ka sa 1 Timothy chapter 2, verse number 14 na New Testament. Tig nin, only the woman have been deceived. Ya bu napagakalan nu Iblis na su babay. And man was not being deceived. Na nia ba i kapedtalu ku, ka endu tanu katuntayan position of woman san sa Bible, na sangat, kuana, inferior. Ya tamunan sa position of woman sa kanu da pan makauma su Quran, da pan makauma su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ya mabatia ka bu i verse na 58 anan sa Suratul Nahl. إذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Kasigunda na babay kanu timpu nu jahiliya. Na amayka iambatan kanu mama, magkuana nu ama, ya pimbata sa lekanin na babay, wata babay, galibuteng i bias nin, malidug i ginawa nin. Taman a magena sekanin sia kanu manga kaum nin ka makaya. Makaya tig nin i babay anan a pimbata. Na nan tu na pagitungen nin, ngintu i-retain nin intu sa kayaya a nia atawa ilebeng nin. Na ya tatap na ipelebeng. Wata babay na ipelebeng. Namba i infanticide, tig a basa na English. Time u jahiliya. Sia tamunan sa position of woman sa saguna ba nia a purely secular a society. Mana sia sa Europe. Na ya nin nanggulaman inan na su World War First, 1914. Na almost langun nu manga dalpa sa manga countries, European countries, they have been engaged in war. Mandiani, napilitan su manga mama to serve militarily. Kadakelan kanu manga mama na pina-serve sa military, kapembunua. So natagak nilan a manga civil occupation. Sinukulian a babay silan. Na natuntulan nu manga babay i makagaga besen silan galebek sa magaga nu mama. Nakatundug su World War Second, 1941. Nasakaw man i posisyon nu Amerika. Ka su Amerika na ini-encourage nin kanu manga babay i military service. Taman sa pagenggan sa award su manga babay. Pagenggan sa kuana high ranking military, kuana, office. Pilot, marine, infantry. Mandiani ku su napasad su World War, pagulit silan sa situation, kuana, normal, di den magaga. Ka pangaku den su manga babay, pangeni nu manga babay, di kami tigin, kuana, underestimate. Kagaga nami i galebek u mama. Ipelpeng nilan i ginawa nilan sa mama. Na namba i saguna ba nia position a woman sia sa secular society, they are demanding total, absolute equality with men. Na namba i paka-influence, ga-influence bun i manga babay na Islam nia. San sa manga tampal sa Europa na manga babay na Islam. Antu ba i ipelpeng nilan i ginawa nilan sa mama. Aden ku sia sa kuana, sa Amerika. Maya ba giamat. Ya gunta ba babay, ya bagi nu babay. Sa maitu a manga mama nia sa talikuran na sambayang sa giamat. Inilpeng nin i ginawa nin. Na maitu bun labi den sia sa Russia, time i Lenin, na aden i speech nin a linabit nin, there is no slightest hint of inferiority of woman in the law of Russia. Da tigin paidu bu na kuana na law of Russia sa maya paidu bu a kina-inferiority nu babay sa kanu mama. Na nia ba, ingatan tanu, ka ya ku kapembungkal sa nia ba na ingatan tanu manga babay nu Muslim ka mayagit. Ka aden experience ku, isa gay, bagu ku na, bagangat aku sa flight ku para sa Kuala Lumpur. Aden nia babay na Germany, Muslim. Aden wata nin na 3 lagun i umul nin, nakapalit. Manga 3 lagun i umul nin. Babay nia. Na European attire. Kay ikipembatia sekanin sa manga kuana, manga Islamic pamphlet. Inidsan ku, ngin a tig ku, Muslim ka, are you Muslim? Tig nin, yes. Muslim. So why don't you use a headscarf? Ngin ka di ka pedtendung? Muslim ka, ka nakapagayana kami, kabangatan sa flight. Ya nin inimbungkal. You know, Ustaz, tig nin, why always put the blame on us? Why not put the blame on the eyes of man? Looking at us very sharply. Sekami bu tig nin menem i pedtakuri. Ngintu tig ka ya di takuri na mama, mata na manga mama na pedtulik salkami? Na nia ba i kagilig tanu, mabaluy a mentality nu manga babay tanu. Inumanan nin su kuana nin, explanation sa laki. You know, Ustaz, tig nin, we women are beautiful. We are created by God as beautiful. So our beauty is the creation of God. So why conceal the creation of God? We have to be proud of it. Manisan kami tig nin, kanisan nami a nia na binaluy nu Allahu Ta'ala. Enduken ka ipagana, isandag tig nin ka binaluy nu Allahu Ta'ala. Na nia ba i mentality kapedan nia. Pambalgasan nengka i manga babay tanu saguna na, pambalgasan nengka na aden antu na di miyug sa dikena magaget. Langun na figure a lawas nin antu na ken. Na sia tanu man sa woman in Islam, position of woman sia sa Islam. Ngin i kuana na woman sia sa Islam? Na mapia pan i nanggula na woman sia sa Islam, babay sia sa Islam, ka pinadaya nu agama Islam i babay. Aden sakataw a manguda, "Ya Rasulullah," tig nin, "entain kanu manga manusia i hormatan ku?" Tig u Rasulullah, si ina nengka. Entu pan ka entain, si ina nengka. Ikatelu na si ina nengka bun i pidtalu nu Rasulullah. Ikapat na entu pan ka si ama nengka. First, second, third a respect na lu kani ina. Fourth a respect. Upama ka gantabi nia, first, second, third sa kuana medal. Gold medal, silver medal, enggu bronze medal, langun a kani ina, da medal a mama. Namba i tanda nin pinataya i babay sia sa Islam. Na sinugu tanu nu agama Islam i side by side i kanggalbek u manga babay enggu su manga mama sia sa development u dalpa. Ugaid na aden restriction nin. Masuk kuana aden aturan nin. Ka di menem mapakay da aturan nu society. Ka ya nan bunsu na aturan-aturan anan. Na kadtalu nu Allahu Ta'ala, verse 32, nan sa Surat Al-Isra. "Wa la taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Di ka semikeni kazina. Do not get near to adultery. Getting near to adultery is forbidden. How much more for actual commission of adultery? Na di ba nagkakenal nu manga kaped, manga babay sa lekitanu. Di ka semikeni. Na pon ba tu i di ka siken sa kuana. Ay, seka a babay. Na benal. Lu ka sa opisina, enggalbek ka, ugaid na aden restriction. Ka di mapakay da restriction, mingling of the two sexes, na di mapakay da aturan nin. Kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha khala ar-rajulu wa imra'atun, wa la thalitha lahuma, wa yakunu ash-shaytanu thalithahuma." Amayka talipurua i babay enggu mama anan, close proximity, sia kanu pagpakiltan nu babay enggu su mama, da ikatelu a manusia, ya bali ikatelu nilan na saitan, patulupan i baitu. Na nia a verse sa Surat Al-Isra anan, di ka semikeni su kazina. Na address nia, it is addressed to this individual. Ya nin in-address na sekitanu, ugaid na more to the authority. Ugat a kina-address na su authority. Hey, authority. Isugu nengka sa manga kaum nengka anan. You tell your people that everything, every activity deemed getting near to adultery is forbidden. I-shut down nengka i langun a manga kuan anan. I-shut down nengka i kuan anan, langun a manga building anan a kuan a pen-dance. Di nengka tuganul i kapembakad nu babay enggu su mama. Ka makakuan kanu dalpa. Makagkaid kanu dalpa. Uway. Na pun i kinapangabung nu Islam. Tembu anan, inisugu nu Islam. Seka a babay, enggalbek ka lu sa office, side by side with man. Ugaid na aden restriction. Kua ka sa kuan a hijab. Uway. Nan sa verse 31 na Surat Nur. "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin." Al-ayah. Ay Muhammad, talu ka kanu manga babay, manga Muslim a manga babay. Nisisita kontrol nilan i mata nilan. Palihalaan nilan su manga lawas nilan. Uway. Enggu di nilan i-display su manga parahayasan nilan. Ya tabia su andang den a gailay, mana bias. Kuan a lima. Pedsambayang i babay, nisisita pedsawan nin i bias. Enggu they have to draw their veil over their bosom. Taguban nilan kanu manga veil nilan, manga tendung nilan i nan sa laleb nilan. Karena tu namba very attractive a babay. Na kuan a laleb a babay. Na tu ba, langun a namba na preventive measure ba nan i kinua nu agama Islam. Sia menem sa kuan a, upama domestic level. Na benal, amay sia sa Islam, tig a manga kritika nia. Sia sa Islam, na discriminated i babay. Namba i champion of kuan a ideal equality of sexes na Islam. Ideal equality. Talu ku sa kanu ideal equality, dikena absolute equality. Ka di mapakay lipatan nengka i native difference su babay enggu su mama. Amayka absolute equality a lipatan nengka, mana sia sa Russia antu. Apia pira kataw i mama na sakataw a babay, na da tilan. Thank you gaid. Salam. Na sia sa Islam, na di pakay talikudan ka i ideal equality enggu su native differences. Bidaya silan. Bidaya silan. Ikaisa, diferensya sa taste. There is a difference in taste, temperament, aptitude, faculty, outlook, enggu physical strength. Na di pakay lipatanan ba intu. Ka u yawa ba nia, ka padsapengen nengka i mama enggu babay sa yawa ba nia diferensya, da den katagan nu marriage. Ibetad nengka sa kadunya nia na da babay nin ka mama tanan, equal tanan, mama tanan. No charm of marriage, da den katagan na marriage. Ibetad nengka ka babay tanan, da den mama nin. Maitu ba. Na di pakay lipatanan ka i embidaya na babay enggu su mama. Kaya sia sa domestic affair na pinagungun. They should exist together. Husband and wife should exist together, not as rival, not as competitor to each other, but complement to each other. Ika kinapadsenggayan nu Allahu Ta'ala. Verse 233, nan sa Suratul Baqarah. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Ya first, the muna duty nu babay na pasusunin su wata nin, sekanin i temiakap kanu wata. Domestic duty. Su mama menem na ya nin duty na sekanin i pamalebeg, pamantiali. Ugaid na da bun isapal a babay, isapal a Islam nin, dua kataw a pamantiali bun. Asal aden restriction. Na lu sa satiman antu ayat 34, Suratun Nisa. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Su manga mama tig nin na silan i in charge su manga babay. Sabap sa silan i pamantiali. Silan i pembalebeg kanu manga kaluma nilan. Ya menem duty nu babay, na nasisita loyal sekanin kanu kaluma nin. Labi pan u makalikud i kaluma nin. In the absence of the husband, she should be loyal to the husband. Na aden anan, saguna ba nia timpu na aden antu a manga babay, ipelpeng nilan ginawa nilan sa kuana, ipelpeng nilan ginawa nilan sa absolute, den a ipakalpeng sa mama. Na tembu antu mambu, sia sa kuana, politik, ha, betadan tanu sa politik. Na amayka top leadership na pinadsanggilaan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mapakay i leadership, amayka dikena su top leadership. Kagina amayka manga, let us say, councilors, atawa manga kuana bu, kagina madakel i kapre. Ugaid na amayka top leadership, na kagina embidaya i mama enggu babay. Panteken ku den, amayka ya nengka mapresidente i babay. Uway. Na babay madakel i makasikutu. Uman sa ulan na telu, nem gay common administration. Aden antu a mbata na iganat pan kanu kagkaling nin, na mabaluban i itungan. Taman den sa kanu kapenifas nin. Uway, na timpu na menstruation ba antu, na magkatangala ba nan. Uway, she will be exposed to irritability. Enggu the whole of her glandular system will become precarious. Mental equilibrium will be set up. Upset. Kagkatangal gani. Na namba i pamakasikutun. Tembu antu, ka sia sa Islam, na ya bun mapia a top leader na mama. Amayka ya top leader i babay na madakel makasikutun. U mauma na kagkatangal ba antu na da mapia, da mapia itungan. Timpu na kagkaling nin, da mapia itungan. Na kaped pan a komento manga ulama. Let us say, presidente anan na babay. U sia bisitan, official a bisita presidente a mama. Uway, lu sa salakaw a dalpa, presidente. Na antu schedule nin na four-eye, kuana, four-eye a conversation. Pat timan a mata bu, ya nin maana talipuluan silan kanu manga mama. Na tembu antu kadtalu nu Rasulullah, amayka talipuluan i babay enggu mama na talaguken na Iblis. Na ya delikadu, na mangaguda i presidente a babay enggu mama, apia matua bu. Na instead a ya nilan makuana su political kuana nilan, agenda nilan, na top secret agenda i mabaluy. Nia, komento manga ulama, sa di bun, ya bun ustu a top leader na su mama, kena su babay. Na kagina ka maitu, na itagu nengka sa ginawa i sia sa Islam na pinadaya benal i babay ka masela benal i kalebihan nin. Uway. Maitu ba san nadtalu ku antu, mangula, minangay kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sia bu taman i khutbah tanu nia. Sia bu taman i kuana nia, first khutbah nia. Amin.